Нохчийн пеш хила езаш ю кхин. Главное, деталь шахийдина ю вай. ХӀинца кхидӀа вовшахуьттур ю вай. Так, вай надрез ян езаш ю хӀун. Цуьнан ю хӀара, тӀехула куй бохург хӀун бан безаш берг. Э, Шамил, хӀара кога хоьттий? Вай хӀинца хӀокхунна буур бу хьуна.